Ini singanya tempatnya diperbaiki. Singanya, ambil yang kecil aja di sana. Ya, pohon-pohon itu.